Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Me 2021, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé aijja bicí dhoóñr rait guzara ór. Allar mazé bekkúnore ebadot goríbolla toufik douk. Ziba 9 taríkot solibó Lailatul Kodor, bicí kimoti. Allar mazé bekkúnore ze zeddúr fare eddúrot ebadot goríbolla toufik douk. Kissú maincé hóde ruza giyói bicí ebadot gorí no fare, aijja ki goríyum, eilla zudi hoódde óile yían no, zettáran fare ettáran goró, yíanor mazé Allaré dooraiyó de yían Allaye sobut goríbo. Ziyán foijjó, ziyán goijjó, ziyán ebadot goijjó, yíano Allaré dooraiyóre goijjó de yían Allar mazé leká táibo. Bosór thiya no fori, yá ki foriyum? Híkka no aiyé fán. Bormar mazé KIO, KIA hódde híiner loráir zoriya hítara maredde yían saf óide yían buzá za. Dhoóñr dhoóñr bonduk maredde sai konsi ókkole, ehón asé de zará niki military power ot mazé zará asé, tará dhoóñr dhoóñr bonduk ókkol maredde. Kissú zagar mazé 15 zon moijjé en hoór, kissú zagar mazé añctó zon moijjé en hoór, 10 zon moijjé en hoór, iín gari bóriyóre ikká o cóorot mazé loizargói, e cóorot loizargói en hoór. Zeçé age military camp, fulicor camp accíl, fulicor gáñthi ókkol accíl, héçe military gorí diyé beggún. Fulic hom gorí felaiyé, military bicí gorí felaiyé. Tóile KIO ola, KIA ola, Shen ola, itará ki gorédde, nize nize mari mariyóre tará kissú nizor gín nize gorédde yíanor kissú sobut ókkol aner. Toi bicí Rengunor mazé, bicí cóorot mazé yó Paukhui Muhódde ziyán mara, bung ókkol, fúça-fúçi ókkol ór zaga bor zaga. Iínor bútore ekkán plan sorkari táit fare, yá ki pablike fúçar, na sorkare fúçar. Bicí issá decóitta yó hoitó saádde ki sorkare fúçar en hoó. Ítara eri zagói, baade fúçe, roit foille fúçe, gorom foille fúçe, Cainar teknikal estemal gorédde eri. KIO ye ar KIU hódde hítara yó, ítara dase háli ekkán gáñthi maijjé. Gáñthi yíanor mazé kissú manúic dase, kissú manúic gáñthi yíanor mazé korib 15 zon, 16 zon foijjonto manúic maijjé en hoór. Tóile age bóle fulicor kemp accíl de yían, yíanor mazé military banai diyé en hoór. Yíanor mazé kissú tará hátiyar fottor ókkol faiyé en hoór. Endilla detail no, añáráttu kissú maincé endilla zane. Tanacuk maijjé de eçé, átiyaror gudeng hoçé, manúic hoçé táke, fot hoçé, rasta hoçé. Borma sorkaror kuna kunaye sine de kissú manúic Rohingyar bútore endilla asé. Kiyá bonduk eçé erira en hoóiyoré ejjé uwá ítarare. Buzá zadde ki bonduk uicce eri duwa. Manúic ikká táke duwa, híin ítarare hísab diyé de endilla manúic kissú asé. Kiyá tanacuk maijjé de yala kissú maincé rezalt nelaiyé duwa. Ítara bonduk hoçé faiyé, uitara hoçé faiyé, héçe kissú noóre, iín faiyé keéngorí, iín eén keéngorí, nizor gín nize hoói baadéo monot notáke, ítara gínor torika héndilla buzá noza. 20 manúic bóle héçe gáñthi yíanor mazé 20 zon foijjonto manúic asé, hozzon moijjé kissú daiyói, ar kissú tará yíanottú bonduk sonduk, ostro bostro kissú faiyé en hoór. Mogor bicí tolobot asé ítara. Noiya manúic zará boinné, ítara hoódde ki, añáráre bonduk di feçó, tuáñra añárálla. Tuáñra añárálla bonduk di feçó, zoldittú zoldi. Tóile rajdánir mazé zará niki Paukhui Mu gorér, iín sorkare gorér en hoór, manúic dóribolla en hoór. Sorkare gorér, manúic dóribolla en hoór. Ar asé Cé elakar mazé, ki elakar mazé, beci murar mazé manúic ókkol góilloi de, faní, hánar faní, sáf faní hái no fari, hána fina mukammal hái no fari óre, 200-300 foijjonto fuain sáindottí lagatar dhairiya biyaram héndilla ór en hoór. Ar larái sorái soledde híinor ges ókkol góli biyaram bicí óiye en hoór. Kul milaiyóre aiyó nizor belar mazé. Tará zar zar toiyari tete gorér, mazottí goto hailla uggúa dóriyóre Mog bagi ókkole ar TNLA dóriyóre hoóde añára maijjé en hoór. Añára maijjé en hoór, Mog bagir bútore hon Mog bagiye no hoór. Media ókkole elan gorédde, Mog bagir bútore Mog bagi de boóut asé, hon Mog bagi íba no hoór. Elan goijjé, Mog bagi edde TNLA maijjé en hoór. Tóile ítara maijjé hoódde óile, tará kessú CDM gorédde hítararé kessú sobut diyé. Añára CDM goittó no sai. Añárar nile, añárattí ziyán bála lage, torika híba loiyóre añára gorí zaibolla cúru goijjí de yían, ítara hoóil zettót, tará cis yíanoré dahár. Zará hoóito saádde ki, hoóde añára e bagir dhoóñr zibá asé íbaye hoódde ki añára Rakháin ókkolór torika asé uggúa. Añárar uggúa sistem asé, añára hon báfe mari zaiyum de yían. Añára hé báfe zaiyum de. Añára CDM ot no zaiyum. En hoóille ekkán sobut asé de yían, mariyóre, goríyore, dahádde, toratori kiyólla. Ruáingaye zudi CDM or sáit lodde óile, Ruáingaye zudi NUG sorkaror sáit lodde óile, ítara Ruáingare kobul gorí felaile mottor, ítaralla ocubida óibo de, hétolla toratori mariyóre feçot golor goi de. Héndilla ekkán kessú buzá zar. Ruáingaye toratori goli no fare fán. Kiyá? Borma sorkaror héçe Moge zerfuain di diyóre. Militeri uggúa Rengunottí eéte zudi uggúa cáda ek foilla adá foilla militeri di feçáile, híte zaibar cómot de femili loiyóre zagói. Kiyá zerfua uggúa tolottí tolor façi uggúa golai diye, híba loiyóre zagói. Arkanor mazé uggúa aiccé, íba tolor façi uggúa diyé zargói. Arkanor mazé zehón uggúa noiya uggúa usongor óiya aiccé, militeri, kiyá nasakar uore ók cók goróinna, fottí sekemor mazé asé de íba ki militeri dhoóñr. Ek foilla zibá aibó íba militeri dhoóñr. Militeri ttí aiyé de. Uggúa ek mac táke, dui mac táke, híte zaibar cómot de beçi uggúa átot gorí loi zagói. Zeéne fare héne ítar uggúa dóra de. Toi héngorí héngorí ítara Bormar cére bicí góilloi de. Beçiyain di diyóre, zerfuain di di Bormar cére bicí góilloi de. Toi yíaiyó ítara héçe bútore góli faijje bar, ar añárar zaga neeli giyói, añára otometik neeli giyói, añáráttu ar añáráre nelai diya no.